Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 taríke januwari 2025, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi cén hóboror surkí ókkol. Bangladecór rifuzi kemottu Rohingyar gura fuain ókkol ar dhoóñr manúic ókkol kidnap gorér. Atonkbadi Mog bagi ókkole Mongdur uttore Rohingya ókkolor farattu gulagala ókkol adamai goríyore sur gorí loizargói. Mondhut mazé maimum fuçiyore maiyafua uggúar théng siri giyói. Boidecór hóboror surkí. Gozzar sorot mazé eskul ekkánot Folostini ókkol sára loi táikke dé héçe Israilor zalem fous ókkole bumbari goijjé. Hóboror húlasa. Bangladec Koks Bazar Ukiya elaka Thenghali Rohingya rifuzi kemp 19 C-15 bollokot mazé táke dé Abdur Rahámanor fua Muhámmad Arkan, 5 bosór boóc, e gura fua ibá rastat mazé kélaibólla neille dé héntu Rohingya ar Bangladecór héstani dhahait ókkol miliyóre kidnap gorí loigiyói dé híyan zana giyé. Abdur Raháman hoóde híba uggúa din mozuri ham gorí há dé uggúa dukkíta manúic. Híba Bormar Mondhur doine Merullat mazé tákito dé. Abdur Rahámanor e masum gura fua ibáre kidnap gorí loizai 8 din baade Koks Bazar besi félai dé héntun hóbor faiyé. Din mozuri ham gorí há dé Abdur Rahámanottú kidnap goróya ókkole 7 lak Bangla thiañ dabi goijjé. Zodi 7 lak thiañ di faro dé óite gile tuáñr fuaré eri diyum dé, ar noóile eri nodiyum buli hoiyóre beci dómki ókkol diyé dé híyan zana giyé. Nizor bafe hana rana goríyore kidnap goróya ókkolor hañsé aros goijjé. Endilla fottí din Rohingyar gura fuain ar dhoóñr manúic ókkol dóri loizaiyóre kidnap gorí becá beci thiañ ókkol loi mara dóra goríyore eri diyé dé híyan zana giyé. Hákimfara kemp 14ttú ekzon kidnap gorí loizai baade becá beci mara dóra goríyore thiañ loiyóre eri diyé dé híyan zana giyé. Héndilla Bácon Sorottú Kutufalong kemp 6 C-5 bollokot mazé beraitó aiyé dé thaimot mazé maiyafua uggúare súrai murai thiañ foicá, cuna candi, mobail ógora ókkol harí loi félai baade yó gar hoó surót dóni fáçi félai dé híyan zana giyé. Héndilla Kutufalong kemp 6ot mazé táke dé Mongdur uttoror Kiyarifarangor jonaf Dhaktor Faisolore kidnap gorí loigiyói dé híyan zana giyé. Héndilla Zadimura elakattú yó Disembor macót mazé 18 zon Rohingyare kidnap gorí loigiyói dé héntu aicto zon Rohingyare Bangladecór refe uddár gorí faijjé dé híyan zana giyé. Ze honó manúic ókkolore kidnap gorí thiañ sára eri diyé dé héndilla nái. Zodi thiañ di nofaríle becá beci zulúm ottasar goríyore thiañ loiyóre eri de dé. Ar zodi ke thiañ di nofaré dé óite gile yó beci zulúm ottasar gorónor zoriya mori zagói dé híyan zana giyé. Ehón e mosibot iínottún basibólla saá dé óite gile Rohingya ókkolóttu becá beci húciyar goríyore sola foribó. Baár mikká háliga nozaa foribó. Honó mikká zaa foredde óite gile fúañti manúic loiyóre zaa foribó. Ar CNG garí loiyóre honó mikká zaite beci saá sitiyóre zaa foribó. Endilla endilla zaga iínot mazé kidnap gorá barí giyé dé hétolla beci húciyar goríyore sola foribó hoiyé dé híyan zana giyé. Ar kemottu ekzon maincé aros goijjé dé, maa baf ókkolóttu nizor gura fuain ókkolóre beci húciyar goríyore saá sita gorá foribó. Kemottu duré nozaibólla mana gorá foribó. Háliga fuaindóre honó mikká neilto nodiya foribó hoiyé dé híyan zana giyé. E Rohingya enin edún zulúm ottasar hái baade yó ehón e dhahait ókkolór dhahaitir zulúmor cíkar ówa foredde híyan bana thiañ luksán ódde noó, gayi ar zani yó luksán ódde hétolla becá beci húciyar táka foribó. Arkan Mongdur uttore Rohingya ókkol asé dé hítara ehón atonkbadi Mog bagi ókkolór hókumotór tolla óiyore asé dé 1 mac loti óiye. Rohingya ókkolór kimoti mal saman ókkol sóolonnan furafuri Mog bagi ókkolór zimma boinné. Ze decór mazé ze hókumote pablik ókkolóre hókumot goré, hítarattú pablik ókkolór mal saman ókkolóre yó sóola foré. Mongdur uttore táke dé Kiyari Farang Arnan Congor mazé pablik ókkolor gór biçáttu ar mosóit modorasár komfonottú gulagara ókkol asé dé héntu sur gorí fariyóre loizagói. Zodi honókiye kessú hoileyó hítararé aró uzan dómki ókkol de. Ehón Bormát mazé hár kisímor mal ókkolor dam bara. Ehón uggúa naijolor dam foijjonto Bormá thiañ 3000 thiañ fore. Iín baade yó Ruáingga ókkolé cíthale két hola ókkol goijjé dé héntu adamai goríyoré totor hári ókkol ar gulagala ókkol sur gorí ar dhahati goríyoré loizagói. Arkanot mazé Ruáingga ókkoloré atongbaadi Mok ókkolé dhoilla bodhoilla kisímor kisímor duk ókkol Ruáingga ókkoloré der. Mongdúttu ze motor saikel gún atongbaadi Mok bagi ókkolé lofélail, híin ehón báñgi súri zargói far, zar motor saikel taré gosá di félar. Ar ze górottu gulagala ókkol fari loiza, totor hári ókkol tulí loiza, iínor honó thiañyó node. Zodi honókiye kessú hoilé aró uzan mara dóra goré. Ehón honó amodoni nái dé thaimot mazé kessú maincé duk dánga goríyoré két hola ókkol gorí, gas gusóla ókkol lagaiyóre, naijol gas, aró oinno oinno gas ókkol lagaiyóre, híinoré besa kina goríyoré hádde asé. Iín atongbaadi Mok ókkolé dhahati goríyoré loizargói dé hétolla manúic ókkolóttu solafíra goitté bicí muckil óiye bóli perecanir sáte ekzon Ruáinggaye RVHN or mazé hoiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mok bagi ókkolé kobza gorí raikké dé Mongdúr thounot mazé januwari mácor 15 tarikor din maimum fúçiyóre maiyafua uggúar theng síri giyói dé híyan zana giyé. Mongdúr uttore Boli Bazar loiyóre, Tumburu loiyóre rasta asé dé híbat mazé atongbaadi Mok bagi ókkolé maimum ókkol buwá garai raikké dé hétolla Sámbola farat mazé táke dé 20 bosóijja maiyafua Neza Khaingor theng ekkán síri giyói bóli atongbaadi Mok bagi ókkolé midiyat mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Ze zagaganot mazé maimum fúitte héçe atongbaadi Mok bagi ókkol baade ar honó Bormár hókumot nái. E thaimot mazé lará córba ókkolóttu háite loite bicí muckil óiye dé héçe atongbaadi Mok bagi ókkolé maimum ókkol buwá garai rakíyoré pablik ókkol luksán ói zargói. Ruáingga ókkol ar Murung ókkol gas ar baic haçe dé hétolla manúic ókkol asé dé héçe atongbaadi Mok ókkolé murár hásot mazé maimum ókkol buwá garai rakí pablik ókkolóttu murát mazé zaiyóre gas baic haçiyóre háite loite bicí muckil óiye dé híyan zana giyé. Héndilla atongbaadi Mok ókkolé fara farayó maimum ókkol buwá garai rakónor zoriya Ruáingga ókkolóttu solafíra goitté becá bicí muckil óiye bóli Arkanottú Ruáingga ekzone bicí perecanir sáte RVHN or mazé hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Gazar sorot eskul ekkanot mazé Folostini ókkol sára loi táke dé héçe Israilor zalem fous ókkolé bumbari gorí goto 24 góntar bútore 62 zon Folostini mari félaiye bóli Gazar sehetiye deraye hoiyé dé zana giyé. Ceasefire-or razinamar thaim hañsé aiccé hoiyóre Amerikar raza Joe Biden ar Misiror raza Abdul Fattah al Sisi loiyóre Israil ar Hamasore larái bon goríbolla miliyóre aros goijjé dé híyan zana giyé. Gazat mazé Israile larái goríyoré 46,707 zon Folostini mari félaiye, aró 110,265 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé, aró 200 zonor uore dóri logiyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, RVHN soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.